Ircuf shawr-eu nar kakhof jeq-anr za-eu maqngeur-a lor laer narhaq laf-euq dawq-anr bae aerkhof ma de. Muiqdui dui-eu arnan yawshuif, muiqdui dui-eu uqcif cifle-euq aryaq heu yaq lafkhoer, aqyuif nyir deuq nae paerya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq luf-eu gaq-euq nyir deuq, dzawgeuf luf-eu gaq-euq nyir deuq, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq nyir deuq, tiqtiv shaernaeq luf-eu gaq-euq nyir deuq, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan nar-aq, ghaqdoer yawdoer nya siqaeq jir pawnae aer lef nar, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, garma yawmuiq khawf jav, maqmuiq khawf jav laer ghae gar, ngaq-euq ghae ngae taeganr taeganr tae-euq khawf, sanqkaeq yawshuif maqngeur-eu mirnae, navlif tiq lafkhoeq ya tae gar, iqnan aqcawq shuiqdzaq gar le-euq ma. Pu tiq pu-anr navlif tiq lafkhoeq dzaeq ya tae mae. Arlawq, uqle pawjawq-anr sanqkaeq arbeu par paef-awr nae, yawpaef-aer civ jir can ma arlawq. Jiq jir can-awr nae, manlu suirlof keuvle nae, manq siqdaq tiq mq jav gar, saeqkaeq arbeu, saeqkaeq bawr ur dawvpar-euq ma arlawq. Aqjeq laer ya aer-euq khawf, aqjeq laer ya tanqpuq-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq baqdanae, ya shaq ya yanq-eu artiv-anr, daq gar artiv-anr bi keuvni, irkanr laqkhaq caer dav-eu muiqjawr sardov lafkhoer, bi of keuvle laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Kae, uqshoe duimaf nae aer ghae lof-aer, ircuf shawr-euq nar kakhof-eu jeq-anr za-eu maqngeur-a lor. Ircuf shawr-euq nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-eu maqngeur-a lor. Ircuf shawr-euq nar Miqyaer zaq pyeuflar-eu maqngeur-a lor. Ircuf shawr-euq nar mq khoertav ya jawrle-eu maqngeur-a lor. Ircuf shawr-euq nar mq khoertav jalar aqdui-euq tsawrmyanr bof-anr naeqlaf-eu maqngeur-a lor laer narhaq-euq mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer ghovshaw nya-eu jawr-eu khawf, maqghovshaw nya-eu khawf ghawqmyani jawr-eu mirnae, iqnan garkawv heu ja sawrlar-eu ma. Ghovshaw nya-eu deuq gharduq maqloq khawf, maqghovshaw nya-eu deuq-anr ngaeqkhof aerkhof naeq-eu dawq pyeuf ma de. Aerkhawf ni, ghovshaw nya-eu ma laer noeqnoeq-aer nuima huiqhuiq-aer janr ghae janr ghae jawr-eu gharduq gharduq khawf, artiv tiqtiv-anr guiqlanq baw taef laer jan ma. Jawrluf ma laer nyir deuq, jawrluf nar-aq laqma cawqdov laf-awq de. Ghaq caw bif luf deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Tiqdeuq-aq nar nar, hawr nae video-anr narhaq-awr, like khawf maqtoeq naeqlaf, share ngar jeq taqpar aer-aer lawr, guiqlanq-ir sharcaw maqsiq, mqsar caw maqsiq, aerlawq mqpar aer nya mya arlawq. Teumirnae aqjox ghae-awq bijawr nga mirtsaq khoertav tsawrhaq yaq deuq-aq lawr. Maqnarhaq mawf-eu tiq yar ghaq jawrgar, narhaq mawf-eu tiq ghaq nyiq ghaq jawr laer dzawgeuf mawf-eu tiq ghaq nyiq ghaq jawr-eu mirnae, khoerdeuq gharduq taef-aer khawf gardanr coeq taef-a laer jan lafkhoer gar heu mrluf ma. Uqshoe aqduimaf nae narhaq ghae-euq dawq-anr bae, siqnya-eu deuq hawr-eu ngaq naeq-aer tiq ghaq lof-aer aerkhof naeq kar-eu. Ircuf shawr nar kakhof-eu jeq-anr za mae lor. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, ircuf shawr ngae nan kakhof jeq-anr za le, ircuf shawr ngae nan maqbyav-ir daef jeq-anr za le, ircuf shawr ngae nan Miqyaer-euq zaq pyeuflar le, ircuf shawr ngae nan mq khoertav ya jawrler-eu laer siqduq lar le, maqngeur nmr jeq shawr-eu laer aer-eu mae. Tormar-iq iqnan aqduimaf Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer guiqler kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq 18 yawzaq 24 nae 26-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer gui nae dzawgeuf kar-eu. Khoerngae, Aqleqzaqdur meuq-anr jawr-eu Aqpawrluv laer myanr-euq Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu meuq-anr oekeuv-euq mae. Aqyawf-aq, dawqzawr ngaeqnya-awr, Jarlif siqnya duidui-eu mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanr jawr-awr, nuima keuv duidui-eu lafkhoer, Yeqsur-euq garkawv yawduq duq-aer maeqnaeq nya-eu mae. Aerkhawf, Yorhaq nae maeqnaeq-euq bartirsaq taef-aer siqnya-eu mae. Aqyawf-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer Nuima khaqduq ni maeqdan bae-euq mae. Birgirlav hawr-eu aqgurlav nyaf dzerzaq aqyawf maeq-eu dawq yagaq ngae, aqyawf-anr kur-awr, Miqyaer-euq garkawv dawrcoeni yawmuiq-aer maeqnaeq-euq mae. Yagaq ghae-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq navluf ghovshaw dur laer janr ma de. Jarlif heudeuq-aq, ngaq nae bof-euq maqngeur, ngaq nae aer-euq maqngeur. Arhu aqdir aqmar aqpyaer pyaer, arhu mar mar ni pyeuf dzeur yaf-euq garkawv mawr-euq deuq nae bof-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof heudmq aqsur ghaq nae bof nga laer ngeur nar, Lurkaf nae bof-euq mae. Aqpawrluv laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq, bi duidui-eu sanqbof jawrgor taq-euq saqlaq tiq ghaq, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur garkawv ghae yawduq duq lof ngaeqnya-eu mae laer boftaq nga. Iqnan Sanqpaq Yeqsur garkawv yawduq duq laer khar ngaeqnya-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq-anr maqza-euq ghawqmyani jawr-a. Dawqtawvluf ngar maqaer de, ghawqmyani jawr-a. Aqpawrluv heunav nav-aer nya-eu Sanqpaq Yeqsur garkawv yawduq duq-aer heunav nav-aer maeqnya-euq khawf, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq. Iqnan heugar narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq, yawqha ghaq sharnoeq kar-eu, nawr kakhof-eu jeq-anr za maqlor. Ngar kakhof-eu jeq-anr za maqlor. Kakhof-eu jeq-anr za maqlor-aer narhaq nar, ngamaf armyan baw mr keuv miqsaq saqnaq tiq yar khof jeq-ir ma, kakhof-eu jeq laer nymq-mr hawr ja ja jawr nga laer aerlar-eu mae. Armyav yarkhof-eu khawvlar-euq khawf-anr, nawr kakhof jeq-anr maqza nar, Miqyaer-anr puiq-eu naef saqdaq khoerghaq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq siqbur lanma-anr, naef saqdaq khoerghaq nae ya ir-eu taef mae. Nawr armyav yarkhof-aer saqsaqdaq mr khawvlaf hawq ngir, nawr ircuf shawr-euq myav khof khawvlar hawq ngir, Kalizaq pu-anr jawr nae jawrmawf laf-euq khawf ngir, pawrcaf uqdzaq-anr jaqmawf laf khawf ngir, ircuf tiq yar pov shawr taq-euq khawf ngir, kakhof jeq-anr maqza-euq nar, maqbyav-ir daef jeq-anr maqza-euq nar, nawq-euq tsawrmyanr ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav yawrzaq-euq jalar maqbof-anr taq-euq nar, yawhaiq khoerghaq naeq-aer maqngeur nar, yawhaiq khoermawr naeq-aer miqdzaq lanma-anr ya ir taef mae. Sharnoeq-awq sher, Aqpawrluv-euq aqyuif tser heu maqawq-a de. Aqpawrluv heu maeqnya tsovnya duidui-eu tsawrhaq mae. Jarlif maeq-eu bir duidui-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-euq yawshawr khof-anr yawzeu baw duidui-eu tsawrhaq mae. Erpersu meuq-anr larkeuv-awr nae uqduq tanqnymr-anr khaqduq ni Yeqsur-euq garkawv maeq-euq mae. Miqyaer-euq garkawv maeq-euq mae. Aqpawrluv khoerngae, Pirgirlav hawr-eu Aqkurlav nyaf jir-aq narhaq-euq. Aqpawrluv guiqlanq dawqmaeq gar Aqkurlav hawr Pirgirlav nyaf jir-aq narhaq narhaq ngae, tsawrhaq heughaq kakhof jeq-anr maqza nya. Bartirsaq Yorhaq-euq ircuf shawr-eu garkawv taef-aer siqnya nya laer ghovshiq-euq mae. Aqjeq mirnae ghovshiq nya la? Aqkurlav hawr Pirgirlav nyaf kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq mae. Khoerlof durni, iqnan kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq ngae, heughaq kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq nga laf, maqza-euq tsawrhaq nga laer siqlar-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, aryamq tsaqlar nar, ircuf shawr-eu jalar dawvlar-awq, ircuf shawr derlar-euq nga. Jalar dawvlar-euq deuq ircuf shawr-eu mae. Pawrcaf-awq yadzaq-eu mae. Yawmuiq muiq-aer yawdzaq dzaq-aer shawrjaev ni yadaef-a de. Maqmr banq ni, nawmaf ircuf shawr-euq mirnae Miqyaer mirkhanq-anr maqbi le gharduq naef saqdaq murjur jur lar laer, ircuf shawr ghaq-awr nae taef-aer, ircuf shawr ghaq-awr nae taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr le gharduq laejae-eu mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Gaq-eu nyir deuq, ircuf shawr-eu laer aer-eu ghaq, mq khoertav yajawr ler-eu gharduq siqduq lar-euq mirnae, Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr maqbyav-ir daef jeq-anr za-euq mirnae, kakhof-eu jeq-anr za-euq mirnae, maqbyav-ir daef jeq za-euq baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq baqdanae yashawr-eu mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq tanqpov-aer tanqlav-aer mrluf mae. Ircuf shawr nae taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr le gharduq laejae-eu, Miqyaer mirkhanq-anr le-eu gharduq yawduq bawlar-euq mirnae ircuf shawr-eu aqgeu mqca nya nyir deuq. Guiqlanq dawqmaeq nya duidui-eu Aqpawrluv heughaq, Erpersu meuq-anr larkeuv-awr uqduq tanqnymr-anr davler-awr guiqlanq dawqmaeq-awr maeqnya duidui mae. Iqnan ngaq nae le-euq hawqshuif ja pu-anr saqlaq jir maeqnya duidui-a gaqlaq dawq khawf ngaeq-anr ngaeq-anr-aer, aerkhawf hawqshuif ja-eu garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv, shiqbae baele-aer shiq garkawv maqaer, tserbymr tiqbymr garkawv maqaer, arlawq, jaqlav ghovcaer garkawv maqaer, tiqdawq-iq maqmaeq-anr-a, arlawq. Aqjeq garkawv maeq nga. Khoerba kakhof-eu jeq-anr maqza-euq deuq ya yawflar-eu, paqleq pyur, pyur deuq ghae nuirmanq oermr garkawv maeq-euq mae. Aqcawq shuif jaq gar lar-awr nae teu maeq-eu mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq teulof ghaeluf mae. Arlawq, Maeq-eu tiqjeq, daef-eu tiqjeq, mr-eu tiqjeq, aqjeq mirnae nga kakhof jeq-anr maqza-euq mirnae. Aqpawrluv uqduq tanqnymr nymrma davle-awr nae guiqlanq dawq maeq khavlef-awr nae, aqcawq narhaq duidui mae. Maeqnya duidui mya laer aer-eu mae yawqghaq navluf. Aqkurlaf hawr Pirkirlav nyaf jir-aq nae narhaq-euq khawf maeqnya duidui-eu mae. Iqnan guiqlanq dawq khar maeqnya-eu, Jarlif khar maeqnya-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga, aqcawq nae maeq-euq gar dzawgeuf-awr nae bofdov-awr nae maeq-eu laer jawr-a. Aqcawq nae maeqtaq-euq gar narhaq-awr nae bofdov-awr nae maeqpov dzaq-eu laer jawr-a. Saqlaq ghawqmya ghaq jawr-a heulof ghae-eu. Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-euq pawqlawr pae, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-euq pirma, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-euq ghaqkhaer ngeur nar, nawq-anr maqaer ngaq-anr maqaer, Miqyaer nae taryar-ir panmaeq-euq taef-a hawcae yabi jav-eu mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, pawqlawr pae-anr bae Irsaqyar-anr ngaeqle jeq Yeqlaqmir-anr maqngaeq le-a. Yeqlaqmir-anr ngaeqle jeq Yeqzaqciqlar-anr maqngaeq le-a. Yeqzaqciqlar-anr ngaeqle jeq Hargaer-anr maqngaeq le-a. Aqmor-anr maqngaeq le-a. Erliryav-anr maqngaeq le-a, maqngaeq le-a, Erlirsaer-anr maqngaeq le-a. Miqyaer nar aqyawf tsawrhaq deuq-anr dawq ngaeq-eu, aqyawf ghaq yawf-anr ngaeq-euq dawq jav-eu mae. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu Miqyaer gar mr zaq Kalizaq deuq lafkhoer khawf, aqcawq nae maeq-euq gar yur yur-aer narhaq pov narhaq pov-aer kawq biq kur kur-aer maeq maeq-aer smrmuiq maeq muiq-euq jir ghawqmya ghaq jawr nga. Mirtsaq khoertav Aqpawrluv lof-aer taef mae nyir deuq. Dawqtawvluf ngar aer maqngeur de. Tiqdeuq-aq nav-anr bae aer taef le. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir sharnoeq kar-eu. Aqgurlav hawr Birgirlav nyaf jir-aq, Aqpawrluv guiqlanq dawqmaeq gar muir narhaq ngae, heu-aq kakhof jeq-anr maqza nya laer siqnya-eu baqdanae, guiqlanq shar ghaq-awr nae Aqgurlav hawr Birgirlav heu Aqpawrluv-anr bae kur-awr nae yawqkanr kurtaq-awr nae kakhof jeq garkawv maeqnaeq-euq mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan saqlaq ghawqmya ghaq, ngar-aq Jarlif jawrdov-eu le beu, ngar-aq Jarlif smr khof jawrdov-eu le beu, oeq khof jawrdov-eu le beu, kof khof shiq khof jawr-eu beu, maqsaf yur beu, yaef khof ghoeq khof jawr-awr nae dawqtaf yur beu, aqcawq maeq gar maqpar jawr mawf-a. Aqpawrluv heughaq saqlaq jir maqngeur, saeqghawv aqyawf pov yawf-aer nyaef khof nya-eu buirkaq lof-aer yawf pov yawf-aer tov pyaer tov pyaer, saeqghawv yawf gar yawf bafpar bafpar geuf nya-eu, ma-eu nar taer shanq laer nga teumirnae, saeqghawv pyav ghawq pyav nya, dawv ghawq dawv tsof nya laer ghae-eu, guf guf-aer guf anq guf anq-aer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer yawdaef daef-eu nyiq dzer yaq naeq-aer tanqpuq le-awr nae, Aqpawrluv kakhof jeq garkawv yawmuiq paq-aer jawr nae hawr-eu kakhof jeq-anr za-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, taqshaq dawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu, kakhof-eu jeq-anr za maqza-euq yawqha-aer ha shir sher-awr nae, yawqha-aer ha pyaev caer-awr nae siqnya-eu deuq jawrgar dzawgeuf-awq. Taqshaq dawr, shafdawr shafdawr jawr-euq lof ngeur nar, siqbur lanma ya ir taef mae. Nawr Jarlif jawrdov khawf, Jarlif jawr-eu deuq yalar mae laer Miqyaer-euq zanr sanrkhof lafkhoer maqjav. Laqtaq meur ya-eu deuq yalar mae laer sanrkhof maqjav. Ircuf shawr-eu deuq yalar mae laer sanrkhof maqjav. Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq taef-aer Miqyaer-euq nymr-aer jawr-eu mae. Aqmeq. Tov ma-iq. Ircuf shawr nar kakhof jeq-anr za mae lor. Ircuf shawr-euq nar kakhof jeq-anr za-eu maqngeur-a lor laer narhaq-eu deuq, yawmuiq paq narhaq-awr nae bi dzawgeuf mawf mya. Ircuf shawr ngae, kakhof jeq khawf ircuf shawr ngae nan ya, Yawsanr Miqyaer khawf ircuf shawr ngae nan ya, maqbyav-ir daef jeq khawf ircuf shawr ngae nan ya, Miqyaer-euq zaq khawf ircuf shawr ngae nan pyeuflar le laer jan ghawqmya jawr-a. Heulof-aer janluf ngeur nar, Aqpawrluv heughaq ircuf armyan ba shawr nae maeqmaeq-aer can maqsiq. Erpersu meuq-anr larkeuv-awr nae Aqgurlav hawr-eu Pirgirlav nyaf jir yaq naeq-aer tanqpuq nae hawr-eu kakhof jeq-anr za-euq mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, arnyaf shafdawr shafdawr jawr nar smq-ir nmr. Taqshaq dawr Sanqpaq Yeqsur Kali jan hageuf-eu, nawr ngar maqsiq nya nar, siqnya-eu deuq jawrgar dzawgeuf-awq. Aqpawrluv kakhof jeq-anr zalar-awr nae, maqbyav-ir daef jeq zalar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mq khoertav yajawr le laer siqduq lar nya laer, Aqgurlav Pirgirlav hawr-eu Pawrluv aqma naeq-aer gawfler-awr nae, Yeqsur Kali-euq saqsaqnaq tiqkawv lof-aer par mr mae. Aqpawrluv aqjox-aer taq laf, Aqpawrluv ngar-aq siqyoeq saeq-eu ghaq ma laer, Aqpawrluv nar ircuf saeq-eu ghaq mae laer aer-eu mae lawq. Aqpawrluv guiqlanq dawq maeqnya duidui beu, Jarlif maeqnya duidui beu. Jarlif maeqnya nar Miqyaer mirkhanq-anr bilar ma laer Miqyaer maqaer-a. Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar khoerkeuv Miqyaer mirkhanq-anr maqya lar. Teumirnae Jarlif maeqnya duidui khawf Aqpawrluv kakhof jeq-anr maqza nya laer, Aqkurlav hawr Pirgirlav siqnya-eu baqdanae, Aqpawrluv-anr kurtaq-awr nae kakhof jeq maeqnaeq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae bi hageuf-awr, maqbae-ir daef jeq biza-euq mae. Aqkurlav hawr Pirgirlav maqbae-ir daef jeq kakhof jeq dawv-anr naeq nya-eu maqngeur-a. Aqpawrluv maqhageuf nar maqza. Iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq kakhof jeq dawv-anr dawv-anr can khawf jawr-a siq. Kakhof jeq dawv-anr naeq nya-eu saqlaq maqjawr-a mirtsaq khoertav. Yawqha maqhageuf-eu keuv yawqha maqza nya. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, ircuf sawr ghaq nar, kakhof jeq-anr za-eu maqngeur-a lor. Ircuf sawr ghaq nar maqbae daef jeq za maqngeur-a lor. Ircuf sawr ghaq nar Miqyaer mirkhanq ya dzaw le maqngeur-a lor laer. Ircuf sawr ghaq nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu maqngeur-a lor laer. Ircuf sawr-eu gar taef-aer dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu deuq bi ghovshaw mawf mir-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawmuiq-aer dzawgeuf kar-eu. Tiqjawr-iq taqngae, Ghaqkhaer yawhuiq 18, yawzaq 24 nae 26-anr, Aqpawrluv-euq daefzir aqjox-aer ghae-awr parlar-euq garkawv yawmuiq par gui nae dzawgeuf kar-eu laer, muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer gaq-euq nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu maqngeur nar, narhaq laf-euq aqyuif nyir tiq ghaq-anr aerkhof naeq-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.